Para la Tweets. Aquí estamos en una casita chino. No quiere trabajar, peor este chalán no quiere trabajar hoy. Esta casita sí parece japonés, machín. Sale sus alitas de ahí. Está lloviendo, morro, está lloviendo hoy. Esta casa sí está. Vaya, sí está flat, pero está lloviendo. A ver, no sé qué hora se va a quitar la lluvia. Puta, esto parece su espalda del brujo.